As qassam. Nahar 9 Almasqal Alxajj awwal Arb miraaxi sahan rakaakek fayyalinki fanti miraaxini duttek sirray bucret gufne yaben. Efesi egla 451 tan daxarsittoh diinah wadar xatotta yabtem. Amerikal 2024 tan doorol calaloh bixal yanim Donald Trump qaddasem. Masaqadale Cafarak mangafarrat mahmiso yanaqne kattatatobak, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sinikinah kattataq suktenim daagi mas xasay. Daagolli silih taneme Yucala Abdulqadiri masaqadalukne kattatanamal sin arxibisnam. Cafar gati rakaakay doolatak nahar 9 Almasaqadale Xajji awwal Arba miraaxi sahan rakaakek fayyalenki fanti miraaxini erga 2009 tanna sirray bucre taamat gufne abeenih yanin miiti middigem. Adda fakot Maxammad Silinih dayyoysele. Cafar rakaakek nahar 9 Alxajji awwal Arbay miraaxi sahanyan rakaakek fayyali miraaxinnuke fanti miraaxiney 2009 tan sirray bucre taddosut gufne aboonoy dhicen. Dubtaley investor wa abak geytimaanahini sirray bucre taddosukoy awayyih duroy mecidali amballayuk geytimah yanim takkeley fayyali mirooxiti abtihti tan gufneli yabloonoy dhicen. Baadho xaddaloy sirray bucre taddosuloy mici murti geytimuke maaciddakay sinni duudoonoh afkan daffeysakay badhaabarsali angoyyittey akkuk geytintah tanimi tamiddigem. Rakaakay xaddaloy morotonki 1000 hektaarak daga takkihti tan badhaloy sirray abcarukoy maddatli murti akag geytimuhoy rakaakayak fayyali miraaxinnuke fanti miraaxinni gufne edde aboonoy dhicen. Ta gufneley Cafar rakaakayak nahar 9 Alxajji awwal Arbay abeenih yabalay sirray bucre taddos edde anukoy badhaabarsale bucre taddosuloy micidalot geytimuhoy badhsale hangi akaha xayukoy elli taammi tag geytimaanahenime caddoysem. Awaash fanta calik dabbahanama way. Ilaa afan boffanah tanis sinde. Ay 10400 dagayak yani hektaaritta way sinde korse. Duma tuutela way tuut orbissay sinde raxat raacissay. Timaatim orbissay sinde raacissay, sinde orbissay timaatim tonna linki kulli caynat ala raxsi takkora korisa karax. Macna baadho kaado awaya himelle hayyay, sarra kimelle hayyay, sarra kaada kimelle hayto cadi wo baadho, baadho rox yadureyan. Inki caynat inkella haytagi baadho habri kok xabtaya. Taakennuku nagay macna cilmit elle miraaxsino annanal kaado ama Ethiopia ka macna gibrina transformation institute nah kaado ikraaro daffaka inni massusnito. Cafar addal, Cafar xaddulu laxal bucurel wakka itamala gibrina transform Cafar addal laxti xaagi transform anninna labanayyana mala. Inki tanakat xaddol komita kaadhisni. Ninni miraaxisaka komita kaadhisni Ethiopia xaddol. O kadir laway tiya takakeni kusaca takakeni kusaca takak university edde hakay, federal edde hakay, rakaaka edde hakay. Bas Daud data macna milaagu yaanamay, macna milaaga kak yaanamay gidsitil tanimi kaga bakaltaminna. Cimmisaana makkala gama kala. Maacidda ninni dudnuhoy abak geytimnahinana maxalay diggosnuhoy sirray murti kadda duuriti yaalluwah yanim caddoysakay nabah tan bucre baadho dhalay daddostamumi abakay sirray kallaxik nawcuhoy kulli rakaakayteley akku geytintahti tan sirray daddosih bucre dhalotoy Ethiopia fayyahayu dhicah yanim takkeley cagisak Xajji awwal Arbay abeenih yabalay yisxissem. Isin guba haytan faddinta sarra ninni duudnan faddinta zariyax faddinta faddima yan zariyax xaddul xadhaadhu xaddul xadhammiri xaddul bucure xaddul akiminna saacti samadi xaddul ninni duudnan faddinta, ninni duuda gennan faddinta baadho fo xaffanaha wo enterprise ille baadho naxe. To kadirillahat ta sanata ta fadhenno ya wacdi yoson fadhono ana maraxat keni hessuganan faddinta. Kulle nunnun taamol daamito aka daka daamita giti. Tookennuko ay onna tantama kwadi. Ta kwadi hunun xarbini kelle faddima mankenne. Tuddagina way gaado ka hukusinemi. Numi sikiyayse. Mano kisikiyaysen faddinta mano kisikayse nun dacammali. Taakennuko fo caffanana harsadda. Anaha boodhal xarbi fooxal geeneen ammigaca hunono tawa elle Daddos caagidil, dadal caagidil nagay macarros nannik faddintah. Ta hukkalah hay Takkeley Qafarak Kusac fantinah inistitiyutoy dubteley sirray zariiqatih buquureh daddostuy gufne abakay ta buquurey zariiqat dayyuusanimih taamalay takku waytah tanimi qaddoysen. Takkeley yemetih yineh qibinah hay dumah hay geresi rakaakayittekey zariiqat baahak sugeenim ke awayyih odduruy ta zariiqatay Takkel abqaruk geytimaanah yeenimi qaddoysen. Ata makkidi aykidih nibbide sugnimi, aykiraruh nibbide sugnimi 200 hektaray. Wo 200 hektaraka 300 hektara achieve amnimi. Wo 300 hektaraka 215 hektara leke fiqay tooku beeming ki mulu mulu. Way sabbataha ataama duma dara akikek baahak sugeen, wo dar iya dara akikek kamaatu sugeehi, wo dar akkelele ninnih kahay hayni. Ninnih wo dara, ninni investoritteh commerciala ninnih kah dayyosnanah taama away qimmisnem nanumuy, akkel kadda challenge tanimi, leflihi baarusi, salinity le qasbu leehi, wo qasbu taqbi kaddan taqbinahi machinery taqbine bahteh. Ka hinnennaha wo darqi taama duma akikek baahak sugeen. Wo variety, awa akkel lama variety tanimi, Hiddaase ke 100 deqita, wo gammi arxal 100 deqita variety, akkel Hiddaase deqita variety, sideexa arxa taamalle tanimi, Xajji Axmad arxala, akkel inke arxeni, wo gammul inke arxeni, Waddi Axmad arxal kaadu, baxra 80 hektareni, akkel 110 hektaray, wokkel 110 hektaray, itata Xajji Axmad garili, 220 hektar akkel tanimi. Elle xaboloy sirray buquureh daddosoloy akku geytintah teetan taamalay inkih teetan miroxoti hangi aka xeekuy elle taamitaanam faddintah tanin ke ta taama arax daktuhuy keenik qambalsin taamakay yawqeenim faddintah tanimi farmoyta turusen. Baaru xaddoloy leemat taddeerat abbinot aggeytintah tanih tan sirray buquurey Qafar rakaakay kinnuk baarisaanimih taama takkeen faddintah tanimey Leeda partik Qafar rakaakayih luddih maktabak saqalah yanna Gifta Ciise Adamay baddaqsem. Rakaakayak fayyel miraaxiinuke daqooritik tonna miraaxiini eddeengeleh yan gufne dubte daqaral sirray buquuret gufne aben. Addafakot Maxammad Cabdu kattaatenno. Rakaakay xaddol abbinos aggeytimaanaheni leemat taddeerakay sirrahi buquurey kulli resitteke daqoorit fanoobisakay dalulehtinih tan taamomike baka raagbeyakay taamit aggeytimaanahenenim rakaakayak Leeda partik naharse saqal Xajji Ciise Adamayay qaddoysa. Sirray buquure kulli daqaara affanahay, kulli rasa affanahay, abak raakke macnahi maqabtootakak luku ka hoobisaninnaha, edde fara kamanahnan assalaalaqay, maqe taama tikkemi, maqe taama dibuk hinnayi, fareh waqdiinaani, Qafar rakaakayal buquure sinde naqburehi, nuqburek lakal laakin sanadaak elle xabolu qadaaga hoobisaana makke wayteki, yamaateh yan sanat yaqbureenimi xaddolu, tu arxataana, maqe samad kaadullaaniki, uqburrahenihi, aktah yan sanatah kaadullaaniki, sirraaka, maqe murti samada macnaha, xuggaane rakaakayaka, ni haxu arxukuy hinnay tellemmohuy xatoh kaadu federala. Laakin ahak wadiri, raaqam faddintah yaana mala, nek fukka qoffanteyna, a sanat Qafar baarol tooku behtan sirray, maqe samada, yamaateh yan sanataha, yaqbureh yan marah kaadullaaniki, barsa luku namma taqbi, eneki samad maqe murti samaday, yaqburen hiyya waytimah ya waqdi, aqburen no hinnehnan hektaaratittey, macnaha, zar waytiki, raaqatam sugteh, wa hukkalah kaadullaaniki, sinam baarol gibbatikak yekkeh yan, maqe murti samad kaadullaaniki, tonnaha, ni baarolu, ya cusbeemi sabbatah kaadullaaniki, faddimah yan kuntaalal murti axiwami taqbi sugteh hiyya, rakaakay xaddolu, inkih kusaaqissa haynehi, ninnihi naqburen faddintah arxuku, neki buquureh fukka qos fanteyna macnaha, ahaha tiyabtam faddintah yaana mala, barsa luku tiyabnehi. Xiggil akkaadukuy rakaakayak buquurek kusaaqih fanteenay ab aggeytintah tanih tan taamomi diggoosakay wogittah tanih tan dugurtille xattimakay Qafar rakaakay xaddol sirray buquureke maqe murti akah geytimaheninnahay maqeh tanih tan taamomi akku geytintah tanim agitak rakaakayak Leeda partik naharse saqal Xajji Ciise Adamay qaddoysa. Ana blehnan sirray buquure macnaha, buquureh fukkaqehu fanteyna tuqbureh tanih, yamaateh yan sanatah kaadullaaniki, maqenna leelle faddintah taninnala, samad ankeggenno hiyanam. Hinnay sirray murti ankeggenno yanam hinnay barsaluk massakaddale saqalkah arxuk sugennaha, maqe samadi murti enterprise disnehi, koo maral luggahaka, too massoynal luggahaka, Qafaral faddintah tan, hektar yamaateh yan sanat akah yacbureninnahaay, kuntaanal kaa dullaaniki maddat leh yaninnala faddimah yan murti akah geytimannaha, abaanah yanin sarrimaane leh tan gersitli abaanah yanin taamak innim sabbataha, inkih yan miraahini, aha kaa mece abak raakka geyehehi, kulli le baaruh fanah hoobisaka, baarisaka, akah taamitaninna hinnahaay, kaddam mece abtoyu kulsa leh yanama saakunublem. Kilibatti Rasih Diinto kab caalam magaalah Diinisso kee barri dacaarih ayyuntahaay sissik maaciddi xatotta abak geytimaanah yaninem Cafar Rakaakeyak cawwalaylah ussoodih makkaabiyyo kee maaciddi kibaalissoh komishiini baddacse. Baar lehena daffakkoot Axmad Adam akkattaatenno. Cafar Rakaakeyak cawwalaylah ossidih makaabiyyo kee maaciddi kibaalissoh komishiinih koobaahissol Kiblatti Rasih Diinto kab caalam magaalaa kee abcaalat dacaarah akkuk geytimah yan sissik maaciddi cokol ayyunta mecennal wadbitak geytima mayyes xessen. Abcaalam magaalaa kee abcaalat dacaarih ayyunti dufaak lakal goobyu dureeniik lakalaay maaciddi dayyos mecennal geytimah inin kee tonnah maaciddalle faddentannal geyak geytimaanah ininim yaabisnehnan ayyunte eddaadiites xessem. Asaaku akkammateena hannan nessirtaan maanahara galtole gaddasini gaxisna. Namme haytu Cafar killilih isin farrimiheni kaadu tonna. Yalla cukri maadayaay Cafar killilih galto gaxisna yaanama. Cawwalaylah kalali Cafar ummattalihi waaxa diinak ayro lasak. Waaxiteh marxinna, ayro lan marxinna. Cafar ummattah dalgaxxaynih takkey tokke kalalutnik yanim. Wooga buton wooga bunne xatta, naddattanin naddanne xatta. Ii gadda keenih gaxisna. Burri doolat sihri yahaytehne baata. Alxamdulillah. Yalla cukri maaday. Tohu baarol yanih yan xawlay, Cafar ummatta maadih yan xawlay ablukun habtani doolat. Ii gadda keenih gaxisna yaanama. Rubtahtan doolat kee akkalamma yenih kaadunelle habtahtani cawwalaylah kalolih biiroy kaadulle. Nadda tassaah, nadda diintaah, elle xeeninnah, took sarrah, ellaabaninna macayta kaadulle, cawwalaylah biiroh kaadu gadda gaxisna. Geyaanah ininin fattas ayyossoommeniki sarrikoh meeca. Yalla maanah le yab, zeytik saxaddi maneh cini, adasak saxaddi maneh yaxi. Doolat kee cawwalaylah biironnet maktemma tanaah arih. Doroku 10 kee 2 kiilo beynah burriki, riyole burri, tacabik inkin sinnineh baahanah zeytik litir kee cadaneh xeeni, cadasak kaadu kiilo kee cadal beynah. Numma ni doolatneh tacabaka, alxamdulillah, awacdi culul mannu. ምስ ተመለስና ርዳእታ። Barsaluk ayyunti goobi duureek lakal maacidda mecennal geyak geytiman Cafar Rakaakeyak cawwalaylah komishiinih Mihrat Leela miraaxiinulluk faddimah inin yan kattatabak dayikkeek ayyunti maacidda kah geyah ininnah akkuk geytinta. Abaanah inin maaciddi cokol away kaadu ayyunti zeytiy, tonnah kaadu burriy, kalah kaadu cadas eddaanuk badhaabadhas leh tanihtan cokolitte akkuk geytinta. Cokolitte kaadu ayyunti elle faddentannal geyak geytiman. Cafar Rakaakeh doolat kee Cafar Rakaakeyak cawwalaylah komishiiniy cokolneh abak geytimah kulsele gadda gaxisna. ብፅቡቕ ይበፅሐና። እሱ ካብ ወርሒ ናብ ወርሒ እናተጠቐምና ንምገብ። እስካብ ኸዚ ዝሸገረና ምንም የለን። ፊኖ ይመፀና ጥሑን፣ ብኡ ብጣዕሚ ንጥቀም። ዘይቲ እውን ይመፀና። ኸዚ ግን ብጣዕሚ ይበፅሐና ኣሎ። ንሓደ ሰብ 12 ኪሎ። Fiinoy, zeytiy, cadas kee kalah yan maacidda neh axayuk geytiman. A cokolneh habte Cafar Rakaakayih doolata gadda gaxisna. Ta cokol kaadu fooxah neh haanam fanda. ዋጋ እውን ንጥቀም ኣለና። እስካዕ ኸዚ እውን ብጣዕሚ ፅቡቕ እኒኤና። ከምኡ ኢሉ ክቕፅለና ኢና ንደሊ። ሰላም እውን ፅቡቕ እዩ እኒኦ እስካዕ ኸዚ። ምስቲ ለለሲ ክውስኸና ክቕፅለና ኢና ንደሊ። Abcaalam magaalah Diinissok caafiyat kutbeh budah sacalay tonnah magaalah Diinissok awlaytu yeni yan Gifta Ibrahim Yaasiin yemihi ummatta dufaak goobtu duureek lakal maacidda mecennal geyak geytimaanah ininimi diggoosem. Cawwalaylah kalilih komishiini mece ayfaaf abaahay ummatta abcaaladda magaalah ummatta dufaak ellitan debbehtan ikkeli koonadda maacidda neh dayyoosaanimih taamat ikkihi xaddo xaddol dayyoosaanahay. Uhullih kaadu nayyunti 30 kee 9000 kee daga takkeehtani ummattah maacidda xato takkeehi too xato kaadu elle tamaatehtaninala keeffa heenihi ummattala kulli ummatta afteeniti ummatta maadisa geytintahay. Abcaalat dacaarak baritto kutbeh budah sacalay tonnah dacaarak awlaytu yeni yan Gifta Idris Maxammad yemihi dacar xaddol sissik cokolut 30 kee 6000 daga takkeehtan ayyunte eddaadi maacidda cokol geyak geytintahtanimi yes xessem. Dacar xaddolo genneki 30 kee 6000 dagah yan ayyunte eddiyan tifceh yan maacidda tabay. Nammannal nable hoo hinnahna wacdi softinet kee emergency daro yaanahay toonnal nanehi emergency kee 30 kee 6000 daga ayyunte eddiyan tifceh tonnah softinet programal kaadu 20 kee 2000 daga Edde antifcenih yaanamay. Dacar caddolu stringima kaadu. Dacara kiila awda fanaha. Mece nal dis hayneh cimboh taama to habneh yaanama. Illa cabol Cafar Rakaakak Cawwal Aylah sidih makaabiyo ke maaciddi kibaalisoh kumishini kiblatti resih koobah iseeniyan Gifta Siraaj Muusa ellees cessennalay rese caddol WFP abak geytintah tan maaciddo cokol kattat ke loosis elle faddintannal abak ayyunti maacidda mecennal kah geyayininah abak geytimaanah ininimih diggoosem. Maaciddi loosis ke katat ke keefulu kursa leh tanih tan taama akku geytintah toho bacara dacar ke inki magaala diiniso caddoy asaakku kaado maaciddi keefolle takkeh tinimi abcaala ka magaala diiniso caddoy affar awdah maaciddi keefo asaakku takkemey. Tohu nanu kaadu zoona caddol koobah iseenah anuku docoor til tanih tan coordinator wa tanihi maaciddi loosisah katattah keefo katattah tanih tan coordinator tanih a maacidda ummatta gufan faddimah ini gitah yantacoome ma yantacoome katata kursa le caddol abnaahay. Tohu yaanama burri kiilo elle ken gufan faddimah ina caddolu gufaam gufa numulu taban ken amma kiilo guftaam gufta yaaname katatay. Cadasa ka kiilo ke cadi maadaama maada nuntirmol yaanamay. Zeytik tonnaha litirik nussi maadaama maada yaanama. Cagita ka a maacidday kaadu wo ummatta hadda relief benisheyra ka habaanah ini mara hadda culeh ini magdeh dur yantacoom faddinta yaaname katat ke loosis edde abnaahay. Fanti resih diinto ka worad dacarlay FSA dicsitta mecme bittoh egla 251 dacarsittoh diinahay 451 wodar catot abteh tanimih timiddigem. Ta catottay carbit biyakitteh tanih tan dacarsittoh diinah abeenih inin catoh kinnih tanimih timiddigem. Addaffakot tittallih kattatenno. Fanti resih diinto ka worad dacaral yoofe sugeh yan carbis sabbatahay gadda kak finicite sugeh yan marah barabarsali doolat ke cankah tanna mecme bittoh eglali ayyuntah cokol abak geytimaanah yaninimi caddootem. Ta dacaral 250 yakkeh yan marah 451 wodar catotta abeenih yaninimi tiyyaaben. Akkel kah metimi, cadila kah islaami wodar siin tacehi. Faddintan cato siin habnah hamah yeeni wodar yohixen. Sidiica wodar yohixeni, nammasay wodar ke dabeela yohixen. Tuddi ciki yeeneki kiyoha aydarre yoh yaanama macnak. Cawla yaka kalsite yoh yaanama. Derra tawacdi. Canka kaddigille yoh, cadoka kattakamme yoh, lafta yoh laftah yan calaw yaha kalsite yoh yaanama macnak. Iye fuddihi tamannala faddintah tanimik cawla si yabbilu kalsite toonuhu. Gubul daffessa isay faddintah tan maacu kahbay faddimah yan arah kahbah isay. Calaw itta wacsi yabbidu calaw kalsite toonuhu yaanama. Kul sale gadda keeni gaxsah yaanama calaw yakni yeceni missabbata. Wodar gemeri. Aya kahni metimi catoh ni mete ka nihi ceenimi wodara. Yo wodara say wodara namma inki dabbeela. Nunti namol inki namma say wodara ke inki dabbeela. Tu aalle wa hin hammaraha tuddi cakkilehi kaadu tenderre waqteni ki andarre lehi yaanama. Ya darreni hender anta wacdi tuddi fanaha ni aalle lehi yaanama. Migacay Asiya Kadir Casaamoley, Awra woradah baday, Leekummi kabale kinniyo. Akke kah metemi wodar siin naxihama hiyeeni, caxwa siin habna yeeni, ho sabbata lebeete. Wodara kay sidox yohixeeni gee. Mecennal faddintah ta wodar yohixeeni. Mecme bittoh eglaani catte missabbatala geyne. Say wodara kay namme ay dabeela sidox yohixeeni. Kammay tit aydarre yoy tuddu cilti tasse yoy cadaagal tit malammisay. Mecennala asissa tit heehi, budah tit orbissa heehi, wodara tit heeyoy, yohixeenimihi, gadda keenih gaxsaa hadxe adriyiti. Raaceheni hammarakka durraysaha tama inni hello belihaninnala, makalinay, budah orbisitta haysaa eyderray, adxeeyoy kaa durraysahinni beehani hammablakaadu, keenitta bisaka, tabaata bisaka, taman habaa hadxuku kenay biidseyo hadxe. FSA mecme bittoh eglakay, wowwa ke awrad dacaral koobahise elle caddoysennalay, carbi sabbatah duffes sugeh yan marah catotta abak geytimaanamata yaabem. ያው የኢመርጀንሲ ስራዎች ነው የምንሰራው። በጦርነቱ አማካኝነት የተፈናቀሉ ሰዎችን የምግብ እርዳታ እናቀርባለን። Emergency taamoomih cokol abak geytimaanah yaninimit yaabi. Carbi sabbatahaay dufes geeh yanih ammarahaay maacidde caxutta abak geytimaanah yaninimi caddoysem. Awraake uwwad daqoori teleey wadar caxutta abakaay inki numul nammareytaake inki dabeela acayukooy awdal 10ke koona numooy tittataay namma daqaarih caddol 900 wadar caxuttah yacenih yaninimi caddoysem. Awrad Daqaarak Saqaay buqureeke gino gaddih daddoosih maktabak awlaytuh angifta Idris Maxammad Balkaqooy FAC daanukooy baraabar sele mecebittoh eglaali maaciddaake cidaddoh caxutta abak geytimaanah yaninimit yaabem. Baraabar sele mecebittoh eglaali mangunnal tuddiq baahak timeyte IFSA kak yammar yani, WFP yaanantani, WFP ya calam maace caddoh program tanih yan program mar yani, አደጋ መከላከል caddol tamaatentani, Goal Ethiopia kaadu tonna dufute yanih ammarah kaadu Bilambilet ke faafaah tonna tanih tanih baahak timeyte. Waginneki WFP taale cal saaddata lamma zuuruhu 2180 kuntaali cado burri baaheni. 1184 kartoonuku zeytinih baahen. Kik kak yanih yanih cadad lesa daro tanihi wo kik kaadu 694 kuntanih baaheni. Dara saqaake buqure gino gadduh biiro caddulu nee gufteemi FSA kak yaana Friend Associationship kak yanih yanih NGO kaadu mecebittoh egla kaadu maxaabte sidax asan ale cal saddawaya sanati caddat programaha usun wo waki mar hinna kadda cadad leseytana maaco baahi waya, neh baahin waginneh wacdi, boolke awa inki zuurkeenik raaca hambaaxa baahenihi, 180 kuntaal baaheni, 800 litiri zeyti baaheni, 1851 tan ciro kiilograamal baaheni, amare kah baahama, wagga hayniki 150 bulahamari caddol baahanamay, wadarak tonnah kaadu, kulli Awdala, morotonke lamma reyta neh baaheni, 14 numu. Kulli Awdala 10 awdah baaheni, tonnal hambaaxa isin kaah tublenna leecen tonnay, WFP caddol waginneki, wo yemeyte yanih yan 2180 kuntaal leeceni, heenimi lamma zuur leece wacdi, 23,230ke koona numu si cadaytu kah yaceeni, yace wacdi. Baraabar sendal tamaate isan cidaddo datanihi, saci caddol dalila kah baahanantani, awa kanu kaadu daata gabat kakallo ama seetesh gudday caddoli baraabar sendala dufute yanih ammaraha, tubbarito bulaali tamaari cukula baana, kaadu dufute yanih agabuku, kadda agabu karam kak gedde kaadu wo marah kaadu laqoca kah yaceeni yanih information liyo, igaba daata kanu waytaama mecebittoh egla kadda cukolke kadda taama baqsutim awdah caddolu, nubilem tamiddigeem. FSA mecebittoh egla Awrad Daqaaral abteh tan wadar caxutta kalahaay baraabar sele rakiibod daddoosih taamoomil cokol abakaay geytinta. Ameerikak dumaahi pirezidaantissu geeh yan Donald Tiraambeey Ameerikalaay namma 2024 takkuwaytah tan pirezidaantinni doorot calaluh bical yanimi baddaqsem. Addaffa kooto Cali Xuseen neh dayyoysele. من كارولينا الجنوبية يبدأ الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب حملته الانتخابية للسباق الرئاسي المقبل. Ameerika kaayta tireeni hawwiddirili yabbassu geeh yanih yan Dooland Turambi sanat namma 2024 takkuwaytah tanih tan baaro habbah dooro calalohoy massowut yanimi caddoysem. Dooland Turambi eddenanih nan Yanaayir alsakaay 20ke baxaarahaay baaro habbootanah nammay haytoh addah doorimohoy isa habbisah yanih yan Libbawrikaan barti foocalaay yabakak cimmisuwah yanimi Karalooniya magaala kinnih tanimi Sky News daqsittah tan daagih raceena caddossem. Dooland Turambi yabbisah yanih yan Libbawrikaan barti hadoytitihi yaana karella buwah yanih yan dimmoomoh addaffa koota buwah yaninke Libbawrikaan barti caddoluy tutaaragol yamiddigeh yanih yan namma yakkeh yanih yan mariy kaa ayta kumusa kaay tama gudgudut yangaluwah yanimit yaaban. Karalooniyay sidox takkeh tanih tan rakaakayittey warawqit cidoy uddu rukna hara lelle takkeh tanikiy tiyak teena kinninke sanat namma 2016ihiy Turambi Libbawrikaan barti kireedakaay baaro habbiinu yibbireh yanih yan wuddirey naharsi maysolle geeh yanih yan magaalayay Libbawrikaan barti hayta kumal tamiddiga kinnimit yaaban. Takka yikkahaay namma sanatak naharalaay reeda yibbireh yan Joo Bayden akak reedeh yanih yan Dimokiraatik bartiy Libbawrikaan bartikiy muddi anayelle baahakaay Joon Baydeniy reeda yabbarohoy naharsi mangargaralle geeh yanih yan magaalah maaxisseemit yaaban. Tamah kalakal kaaduy Dimokraatik Barti kalarooniyay ken daqqutakah gaḥtannih abinaht maḥalakay Libawrikan Barti illi hanakarakay sanat 2024 takkwaytahtan dooroluy tama magaalah ummattakay anay geelonumah akkalloonumutuy yaaban. Doolant Torambi udduuruk naharalay Libawrikan Barti yugu gusakah abannah asgayyukuy nammay hayto haddahay qado qari culaame fayli yallayikahay reedal yenih yan wuddiriy dooroluy radeemih rammite qinaananke isi hayta kumusah yenih yan barti hadoytitiy uluuluka akah abtannah amrisaanamay Ameerikah distoorke say mariy soolimitekey daylo oobisa malleh yenih yan saduy garab dooroluy kay bartiy namma rakaakayalbeh yenih yan doorok gaḥtintinoy inkihiy Torambikey fooḥattanihtan adafittekinnih tanemiy tutaacagoytas ḥassem. Farangi liggidih loowoh warreh yan 2021 nammayay daago cawat ganoh yekkeh yan rabih 159 gufeh yanimih UNESCO-y qaddosem. Addafakot Cali Cuseen ikkattaatenno. لا يزال الصحفيون حول العالم يواجهون مخاطر كبرى أثناء قيامهم بعملهم. Tatreh yenih yan sanat 2021 nammayahay daago cawatay ganoh yekkeh yenih yan rabih 159 gufeh yanimiy tengele calam duwalih eglakay UNESCO hedday qaddossem. Tatreh yenih yan sanattay daago cawatay yekkeh yenih yan rabih baad ḥaddol baxrat abanke laḥa daago cawaytiy inki sanatih haddatay gano cideenimiy UNESCO qaddossemiy Al Jazeerah daagih raḥeenaytes ḥessem. Tamahakay naharat yenih yan sanat 2021-tiyahay 51 daago cawayti rabeh yawwakay sanat 2021 nammayahay baxrat abanke laḥa daago cawayti rabamay baad ḥaddoluy 159 kinnih tanemiy UNESCO-y baddaaqissem. Tamahan kaaduy baad ḥaddoluy daago cawa geytam faddintah tanihtan dagurokuy baad dintootay 200-ke daago caway gano cidah yenih yan mariy qadle qarsaddayyohuy keenittakkem faddiimak yeneh yan kattaatke goranahay faddiimah yenih yan cubbitaḥeh tanihtan baacoodhay dogomtekkem kinnih tanemiy UNESCO-kuy abbah tanihtan ozaray ozlaayaytes ḥessem. Sanat 2021 nammayah rabteh tanihtan daago cawakay muddi gaballe rabteh tanemiy Laatiin Ameerikake Kaariibih rakaakayay morootonke affara daago cawaytelle rabeh yani kinnih tawwakay katayakay Yukraaniyake Heyetiy daago cawatay rabelle yammaggeh yenih yan baaco kinnih tanemiy qaddossem. UNESCO elle qaddossenalay daago caway fade baacoluy gaanun daḥarissah tanihtan dagortih gammekey daguro geyaanam faddintah taninke daago cawa cidah yenih yan mariy qadli kabah yenih yan kudmaake geyaanah hininam orraqsi baad ḥaddolane wayohuy baad baacoodhatitta cokolakay sahdayti bacakay mablas saamih giti akah alfime waannah abaanam faddintamay yes ḥessen. Daago cawa elle rabtamay dubuhuy taama gedisaanah yene wuddirihinneyay safarah gedaanah yene wuddirke sinni budal geytimaanah yene wuddiriy ganoh rabi keenit yakkeemih taagahay faddintah tanihtan daḥayri keeneh abaanamay awlaytiinolle raddah tanihtan dagortiri dirkit akken kinnih tanemiy UNESCO-y tes ḥessem. Masakadaleh Cafarak mangaafarrat nahmisoy naḥne kattaatak sugtehtan toobkoyluk sugnehnan daagite amagnettaade daago miraaḥisak sinne sugtehtan Cali Cabdulqaadir iyo lakatukmo okraacay. Assalaamu calaykum.